Ekki, það voru ekki margir sem höfðu trú á þessu. Þetta myndi gerast þetta kvöld. Nei, maður svona hafði eitthvað svona ávæning af því án þess að maður sé eitthvað mikið að velta því fyrir sér eða fylgjast með því. Maður kemst alltaf ekki hjá því að tala við fólk hér og þar. Þannig að, hérna, en ég hins vegar hafði þá trú að næðu við að svona aðeins að stilla okkur og með nokkra hluti að fá gætu við unnið. Og ég held að við höfum byrjað mjög vel í fyrsta leikhluta og sýndum það, vorum klárir. Svo kom bakslag í annan leikhluta og við svona náðum að leiðrétta ákveðna hluti í seinni hálfleik, eða sérst í hálfleiknum og komum aftur betur einbeittir og svona já, gerðum einfaldlega þá bara færri mistök þó að auðvitað mistök séu partur af svona leikjum eins og í úrslitakeppnum, þannig að hérna frábær karakter, frábær sigurinn, spurning. Þið verið eitthvað svona vendipunktur í leikjum sem að skila þessu? Bara svona, við vorum bara lúsið innir einhvern veginn og hættum aldrei og það var bara alltaf næsta skiptimáli, næsta vörn, við vorum alveg meðvitaðar og það að þeir getur skorað tvær körur, þrjár körur í röð. Við myndum aldrei hætta, aldrei. Það var ekki boði að hætta. Og mér fannst svona að þegar við náum að komast yfir, þá fannst mér einhvern veginn svona andrúmslofti verða þannig að við einhvern veginn vorum þá í bílstjórasætinu. Mér fannst þeir svona byrja þá allt í einu svona í aðeins öðruvísi tempói heldur en voru búin að vera í til dæmis bara í öðru leikhluta. Þannig að hérna, þá fannst mér við svona ná ákveðnum tökum á leiknum og ég var mjög ánægð að hvernig við náðum að svona spila út úr því. Þeir eru á leiðinni í DFL-höllina. Hver eru möguleika Keflavíkurinnar? Hvað þurfum við að gera til þess að sigra þar? Við þurfum fyrst og fremst að vera bara stórir, sterkir, klárir í slaginn. Ég held að næsti leikur, jú, auðvitað hefur hann náttúrulega með körfubolta hæfileika að gera, engin spurning, en þetta er náttúrulega snýst bara um að menn séu sterkir í hausnum og menn séu klárir í slaginn og hérna, tilbúnir bara í þau átök og þessa lausu bolta og þessa baróttu sem er í gangi og við þurfum bara að vera klárir í það, það er bara þannig. Takk fyrir þetta. Takk.